Salom horas madihita saluhutna. Di hamuh kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hai pason dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatani itu hatta jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohot dame sia debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata na gabe jamita di partangiangata. Na laos epistel di minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis di tanggal 16 Agustus 2026. Ima hatan itu hata na tersurat di Galatia bidutulu ayat 26 rodi ayat 20 sia. Hujahama dihita sonoma didok hatani tuhata. Ai saluhut dohamu anak ni debata marhite-hite haporseaun di Kristus Yesus. Ai Kristusido di parulosok kamu sudi kamu naung terdidi tu bagasan Kristus. Dang merdiai berdisi Jahudi manang gorik, hatoban manang anak mata, bawa manang parupuan, aisada duhamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Alayanggo Kristus napunahamu pinoparni Abraham dohamu atong jala panean mangihuton baga-bagai. Ima hatani tuhata. Ai saluhut dohamu anak ni debata marhite-hite haporsiaun di Kristus Yesus. Songonima didok di ayat 20 nomi ayat na parjulu di bagasan turpuk taon. Kamu semua adalah anak-anak Allah. Tentu tagaris bawahi hata saluhut manang semua kata semua di bagasan ayat. Lapatanna sudido gabe aka anak ni debata dakkolan sada suku dang boyebe dohonon ni halak Jahudi holak kami do anak ni debata ia soi aka suku na asing rupani. Jadi saluhut berarti berlaku untuk semuanya, semua suku, semua bangsa na adong di Portibion. Ido asamacai takas didok di ayat 20 lui muse dang merdiai berbedisi Jahudi manang gorik, anak mata manang hatuban, bawa manang boru-boru. Jadi tidak melihat latar belakang kesukuan, aka status, bahkan dohot gender. Jadi sudido gabe anak ni debata. Songo dia do perjadi nahitaon gabe anak ni debata. Tentu alusna budu jumpa kita molo tajahan non mamukasian ayat 25 rodi ayat 20 pitui. Didok di sina perjulu gabe aka anak ni debata hita ima dungro haporsiau ni. Setelah iman itu datang. Tentu nomor lapatan dui dungro Kristusi jala igabe ibana nagabe si parorot di hita. Jadi hata si parorot di hata Bataki, molo di hata Indonesia didok menjadi penuntun. Anggosoi patik do si parorot hita. Na paduahon targuar hita gabe aka anak ni debata ima marhite-hite haporsiaun di Yesus Kristus karena iman di dalam Kristus. Na patuluhon targuar hita gabe aka anak ni debata dung diparuloson Kristusi tu hita setelah Kristus dikenakan kepada kita. Jalan apau paton targoar hita gabe aka anak ni debata dung terdidi hita tu bagasan goar ni Kristus Yesusi setelah dibaptis di dalam nama Kristus. Ima nagabe songon hajajadi ni hita
manang gabe diguar hita rupani gabe aka anak ni debata. Hamo kadongan saha porsiaun sian pangatusionon bui madohonot tamuse dang otomatis si tahape gabe aka anak ni debata. Nadiain manang nadi adopsi dohita gabe aka anak konna. Jadi secara biologis tetap dohita aka anak ni among tate anak ni inong ta alai secara haporsiaun di Yesus Kristus dang beholan anak ni among ta dang beholan anak ni inong ta tubuh ni natoras tahita alai nunga gabe anak ni debata dung di paruloson Kristus itu hita jaladung tardidi hita tu bagasan guarna dang beholan anak ni natorasna hitaon alai nunga be gabe aka anak ni debata anak ni Tuhani songona ni dok ni buku edeta ya te hatani edeta di buku ede 452 ayat sadai anak konna duau di bait Tuhan Yesus anak konna duau. Hamo kadongan gabe anak bukan hanya menyangkut status, tetapi juga menyangkut tanggung jawab. Jadi tengok mai dakolan nanaing padinggat-dinggaton pauli-ulihon status ta hita molo gabe diguari hita anak ni debata. Alai diguari sekaligus dorong disi tanggung jawab. Sebagai anak kita punya tanggung jawab besar. Sebagai anak juga menyangkut harga diri. Sebagai anak juga menyangkut kehormatan. Ya, salah satu tanggung jawab seorang anak adalah menjaga nama baik orang tuanya. Menjaga nama baik keluarganya. Jadi, molo hita sebagai anak manang iana kota maradupon natorasna songoni marupani. Idu asa molo hasea manang so hasea danaki iana koni pitor didokdo anak ni isi doi nina. Anak ni isi doi puang ina malomai ina. Anak ni isi doi puang burju mai bagat mai uli mai ina. Mertua manatorasna na manabuhoni danin nado songoni do nang sebalikna dak kasea geleng ni mamitor omakna dohot bapakna do disukur rupane anak ni sedwe dak kasea geleng na jadi pitor omakna manang bapakna do disukun anak ni sedwe boru ni sedwe geleng ni sedwe ninna naso diajar natorasna doi huroha mamitor ninda do rupane. Hama kamang dohot tamu inanami heando binege akana tua-tua mandok songonon anggo pangkat ni natorasi di anahido ninna. Panak kokodo manang paturut todo. Jadi lam denggan ngulu dohot pangalahu ni gelengna lam tibudo pangkat ni natorasna. Songoni manang sebalikna lam sudenggan ngulu ni geleng nai dohot pangalaho ni geleng nai lam turuma pangkat ni natorasna ayalana oloma gawe marlia natorasnai ala ni pangalaho ni geleng nai. Jadi saur dok doi tunani dok ni sinahum situmorang na dia denai anak kokido hamorau diau. Jadi kebaikan orang tua manang natoras dang terlepasi sian ngulu dohot pangalahon yakka yanakonna. Asa marsak do natoras molo sudenggan gelengna. Jalatung macai las do rohani natoras molo denggan aka yanakonna. Jadi songoni do rupani yanakon maradopon natoras. Lau songoni do hita maradopon debata. Aka anak ni debata. Gabe anak ni debata dakolan statusi songon natadok digijang nak keningan. Dakolan goari, dakolan identitasi rupani. Gabe anak ni debata menyangkut doi tu tanggung jawab. Taida majo akamang dohot tamu inang
songo dia do tanggung jawab ni sahala na mangguari dirina anak ni debata. Na perjulu aka anak ni debata iko barani do ibana pamatehon roha daging jala mangulu marguru tu todi porbadia. Jadi molo tajahan non di Rom uelu ayat 10 tulu 1 ayat 10 opati iko barani ibana pamatehon mematikan mananggali roha daging roha sibuki jala menguluma di todi porbadia. Lapatanna iko barani do ibana memblokir roha dagingi kedagingan jala mengaktifkan keinginan roh. Molorak songoni gabe marisuang duan non guarnai. Yesui gabe marlia guarni Tuhani di baheni. Ai gabe saido honon ni halak ma percuma doi anak ni Tuhan, percuma doi pengikut Kristus gabe ni nahalak ma tu ibana. Songon naung tadok digijangin akirupani gabe marlia ma natoras alani pangalahoni gelengna. Lau songonima gabe marlea guarni Tuhani ala sohobar statusna tu pangalahona. Jadi sehalina ya kamang dohot tamuinang dakkolan identitas status guar sabing nakiningan anak ni debatai. Ali arong do disi sada tanggung jawab nabalga na ikon di pertanggung jawab pon si anak kisah diri. Na padua hon aka anak ni debata dang olo be ibana miat dia ka pangalaho nasai pa asing asiko dirina sian donganna. Iko sai rajumanna do dirina dus do donganna. Ala dus do sude dia dopan ni debata. Songon nani dokna nakid di ayat 22 lui dang merdiai berdisi jahudi manang gorik. Hatuban manang anak mata, bawa manang parupuan, aisada duha musa luhutna di bagasan Kristus Yesus. Ima tanggung jawab ta. Jadi molo saya rong do perupani na menganggap na asingi marasik siani bana, ba tentu dipertanyakan do ha anahon ni debata di bagasan dirina. Jalan apa tuluhon sebagai anak gabe paneat dohita di bahen Tuhani ahli waris. Di ayat 20 siai do yate tabereng nakiningan. Datu kiana toras ate jadi molo di ibarat rupani dakiana toras patiaton artana tu ale-alena. Tuk songo dia pe solhok ni namarale ale. Tuk songo dia pe pardonganonna. Tu geleng na do di patiaton natorasna artana. Songoni madebata marurupo kita aka anak naon. Didok di Rom uelu ayat 10 pitu alai molo anak kita dohot mapanean panean di debata dongan panean ni Kristus molotung dongan nahita di sitaonon gabe dongan nahita sugut nang di hasangapon. Dus di songon nani dokna di ayat 20 sia di bagasan turpuk tahun. Alayang go Kristus na punahamu pinoparni Abraham mahamu jala panian mangihuton baga-bagai. Hama kadongan saha porsiaun molo didok tiatianan manang warisan unang jupitor lau rohata ate tuarta manang tu materi hatik pe tardok warisan dwe. Ai na di wariso Tuhani tu hita sonak ka anakon na hita dada holan arta dalam arti materi alai lubi siani dope warisan na tajalo jalasi pertanggung jawab ponota tu adupan ni Tuhani. Jadi si pertanggung jawab ponotai lebih kepada nilai-nilai kehidupan. Isarani pangalaho, manang sifat, moral, dohot aka tindakan-tindakan nahina lomohon ni tuhatai. Akaido warisan natajalo jalana ikon si pertanggung jawab ponota sebagai anak, sebagai ianakon. Anggo majamoton arta isena subuyate dalam arti arta materi nakiningan. Songon anak
ni debata hita bohado hita bui mewarisi ngulu na hinanguluhon ni Tuhani. Contohna rupani sikap ni Tuhani menghadapi penderitaan, menghadapi aka musuh. Molo tuhate ditangyakod do aka nama bahen nasodenggan tuibana. Molo hita buado. Nah, disi manuaing warisan doho tanggung jawab nani dok nai. Nilai-nilai kehidupan, nilai-nilai moral akaido warisan na dipasahat Tuhani tuhita son aka anakon na hita. Atong aka mang doho tamuinang ba ta pertanggung jawab pemai asa tutu hita gabe aka anak hasian ni tuhatai. Amin. Martangiang mahita. Muliati di Tuhan dihatam na kubige kami. Paurat tomai asa di parbiho katami parbuena dinggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.